Karbi Recho lapen alangli risangho atum se arup chingthangjir akengkam pen konat adimlo kepale dampo nangli chinima? Recho abut ator kipu Senot pen Miji alanglitum pen Karbi Anglong Live aphan kepachini ateng ke Barithe Bari-e kachethok chijirpon amei alongsi alanglitum pale dampo. Soplit Umchira angkang Badong pu ahavar along labangso arong along longri hini aphai do. Ihin anat ke Kiling alongri lapen ihin anat abang ke Pinpo Ritlo mate Soplit Umchira puta pu. Labangso arong along edon Bamon Timung ahemtun sining recho kachethok vophong kepangbong kacharli along akehai Karbi arecho Longsing Ronghang aphansi chopha pon-iklo. Recho kengkam kepale dun along Rongpi Lindok, Kiling Lindok pen kechenglok artupli asenot Miji atum angri isi pale dun. Longri 12 angkang along abang ke longri habe atum pen iksi chepahemphu pon-ikpo. Soplit Umchira avaikang along ta longri asonsi nonke mandetlo. Athe labangso longri helo akesar sar atum kachethan Pinpo pen rap alongrilo. Bangso pen ajok Karbi nim rokom aron ajutang along ta aphrangsi man penggipi kepajir pon cheng nangji lake Soplit Umchira aphan helo. Bonta don atum labangso amen lake Rongrup amen ik kali. Pini kachethok pon sining recho kecharkli lake vophong kepangbong pusi klardak alamthe longpon. Karbi arecho kachepahemphu pon pini amei along Karbi Anglong Live aphan kepachini pon alamthe ke lapuson henlo. Pini klo, pini niphai tarik 13 lo, lasi dak Badong Timung Miji ahempi lo, lasi dak pini sining recho karkli. Lasi neliphan Karbi Recho aphansi alanglitum chukur chotaram vanglo. Lasi pini laso chukur chotaram kevang pen neli dak Hamren Hamchong dak mei chomephulo. Lasi pini laso amei mate pini laso sining recho karkli. Lasi dak Badong ahavar lo, lasi alanglitum sining recho karkli amur akan mesen neli adap pensi kevang, lasi amur akan ta theklong pamelo, lapen dak itum artupli mate itum dak recho pen dak lok ute dak. Kecho kejun pon angdeng along Seravan kipu okjor okme angtur arme anparta vophu vokengbong aman asan atang ateng pen chojun chebak pon. La-anchot kali kaprek kaprek alongri pen kachetongdun do-an Sera korte atum pen kedanglok horhak hortebuk angjir arlo phili mu anparta nihu akong atum pen ingsamjin kecho amei paman pon. Pinpur me aphrang phrang apinpo atum pen ison kacheprek dam angthek lake hor pen anparta aron atang kecho angthun lapen ingsamjin pen kapachun pon bangso aputhak Kiling Lindokpo pen alamthe arju-iktha. Dak Badong ahavar mane Badong la, Jachi hem sining recho chardom Karbi Recho pen chenglok, Rongso Lindok, Kiling Lindok, Rongpi Lindok, lapen dak Senot Miji kedo-an atum pen itum dak chojun along angsi tongdunsi amur akan ta mesen kadokave pen ta non ta sing ba sing ba ta sa akahuri mana ave ingsamjin pen si dobom lasi labangso amei along ke mesen pusi neli theklonglo, la-an lo neli ke kado. Neli men abang ke Sing Timung, Kiling artu arecho Lindokpo. Bangso vophong kepangbong kachethok pon along vomut vokan abirta kopi koson ma bangso aputhak kurusar alamthe pen le malomso apor arju pon-iktha. Neli kur neli yo neli kor neli musi bang sining recho recho chorkli. Lasi akurusar nelo seta chorkli ma chorkli pu seta kapangbong. Amat phak jon thom vo jon throksi an itum thatlo. Pen amur akan pu seta hinune vophongpi arvo ta par-iphratlo, birni vo pange ahok pakani da. Lasi hi-i avo ta par-i pen arni avo pine harata avo ta pine chidip chinap api kerak alangno rem pu kave o mane hala sar avo ta akan parvi seta lalo akan mut akan mi-etlo seta aputhak ke la-an angbong pen itum Kecholin nangkeja, kelun nang, kejunlin nangkejaji abang Hamren humthom along abangke nelitum ta suplate Umchera angkang amatsi Arnam pharo sulang do, recho kethe bate Lindok Kathar. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.